بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alor ki Jibril alayhi salam, li ti pe asize kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn zour, إذ سمع نقيضا من فوقه. Li finn tann enn tapaz lor lesiel, lao. Jibril alayhi salam رفع رأسه, linn lev so latet pou gete ki tapaz. E la li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, ki enn laport finn ouver dan lesiel, e sa laport la zame finn ouver oparavan. Zame sa laport la finn ouver oparavan. E koumsa mem enn malek, enn anz depi sa laport la finn desann, e ki zame sa anz la finn desann avan. Li finn desann, li finn vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, أبشر, gagn bon nouvel. E ki bon nouvel li pou donn li la? Avan ki mo dir zot sa bon nouvel la, get sa setup ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer pou ki vinn anons sa bon nouvel la la. Hein? Souvan defwa kan nou get, sepa kan ena football, ena Euro, ena bann konpetision mondial, ler bann la fer louvertir, sa louvertir la, zot fer li grandioz pou montre linportans sa evennman la pou zot. Me get Allah subhanahu wa ta'ala, gete li, li fer enn dekor, li fer enn kiksoz, li ouver enn laport dan lesiel, ki laport la zame finn ouver avan. Zot konpran sa grander sa nouvel ki pe vini apre la la. Li desann enn anz, e sa anz la zame finn desann lor later avan. E li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, أبشر, gagn bon nouvel. بنورين, gagn bon nouvel de de nour, de limier. Ki sa de limier la, bann frer? Ki sa de nour la sa? Li dir li Souratul Fatiha wa khawatim Souratul Baqarah. Li dir enn, se Souratul Fatiha, e deziem, se de dernie ayat, oubien trwa dernie ayat dan Souratul Baqarah. Allahu Akbar. هذا حديث عظيم. Se enn kiksoz extraordiner. Enn kiksoz nou aprann ladan, donn bon nouvel, bann frer, se pa zis pou dounia ki nou donn bon nouvel. Bann sahaba, kan zot ti pe zwenn antre zot, zot ti pe dir zot kamarad koumsa, ألا أهديك هدية؟ Eski mo pa donn twa enn kado? Lot la pou dir, نعم. E la li pou dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir tel, tel hadith. Koumsi enn kado, li pe donn dimoun la enn kado, enn hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa bann sahaba ti ete. Bon nouvel pa donn zis konsernan dounia sa. Kan nou gagn rezilta, kan nou biznes pe marse, pa zis sa ki donn bon nouvel. Bon nouvel, okontrer, konsernan al-umur al-ukhrawiyya, konsernan umur diniya, sa nou bizin donn ankor plis nouvel. Sa malek la, li pa pe vini avek revelasion de sa de la, de Souratul Fatiha, avek de sa trwa dernie ayat de Sourah Baqarah la. Li pa pe vini avek so revelasion, li. Parski sa de la finn fini revele avan. Se Jibril alayhi salam ki amenn sa verse la. Linn desann zis pou montre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam grander Souratul Fatiha e grander sa trwa dernie ayat dan Souratul Baqarah la. Pou montre ki kalite li inportan. Apre, li apel sa de la nour. مع أن القرآن نور كله. Alor ki Koran, tou limier ladan, tou nour mem ladan. Me kifer linn spesifie isi? Pou montre al-mazid, pou montre, kouma dir, lalimier ki emann de sa de kiksoz la, li pli boukou ankor, li plis ankor. Kifer? Min haythul ma'ani, par bann signifikasion ki ena dan sa de kiksoz la, li depas bann lezot verse. Wi, ena ant bann verse Koran, ena ki ena plis valer. E la nou pe trouv li la. E sa anz la dir li koumsa, sa de kiksoz la, personn, okenn profet pa finn gagne avan twa, avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu Akbar. Lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, pena personn ki lir de dernie ayat dan Souratul Baqara, vedir, "Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun." Pena personn ki lir sa de verse la avan ki al dormi leswar, illa kafatahu, exsepte sa de verse la, li sifi pou li. Ki vedir li sifi pou li? Li sifi kont tou lemal, li protez sa dimoun la kont tou lemal. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn kiksoz ki pli extraordiner ankor. Dan ler li ti al fer Mi'raj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan defwa nou tande ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn kado enn salat. Me ofet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar trwa kado laba. E limem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kado, li finn resevwar sink fwa namaz, vedir sink namaz vinn faraz lor li. Ti deza ena salat avan, me la faraz, sink namaz vinn faraz. Deziem, li finn resevwar khawatim Souratul Baqara. Li finn resevwar sa de dernie verse dan Souratul Baqara la. E trwaziem, li finn gagn enn bon nouvel ankor, kot bann la finn dir li, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn inform li ki selwi ki mor dan to ummat, li pa'nn komet shirk, li pa'nn met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou pardonn li tou bann gran pese ki li'nn kapav fer. Subhanallah. Hada naba azim, enn nouvel extraordiner sa. Enn dimoun ki mor e li pa'nn fer shirk avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so bann gran pese ki kapav fer li rant dan lanfer. Sa se trwa kado prinsipalman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar zour Mi'raj. E plis ki sa ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sa bann verse de Baqara, bann dernie verse de Soura Baqara la, mo finn resevwar sa depi, tann sa bann frer, depi enn trezor, min kanzin, min tahti arshir Rahman. Mo finn resevwar sa bann verse la depi enn trezor ki trouv anba Allah subhanahu wa ta'ala so tronn. A montre ki, kouma li inportan sa verse la. Kouma li inportan pou nou konpran ki ena ladan, ki mesaz ki ena ladan, pou li gagn sa kantite valer la. E sa verse la, sa bann verse la, li pe terminn Soura Baqara. Soura Baqara, min a'zami souratil Qur'an, parmi bann pli gran soura dan Qur'an. Allahu Akbar. E li pe terminn sa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dir koumsa, bann leson ki finn ansegne dan Soura Baqara, lakantite leson ki ena dan Soura Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala finn rezim sa bann leson la dan sa bann verse la, dan sa de dernie verse, trwa dernie verse dan Soura Baqara la, Allah finn rezim sa bann leson dan Soura Baqara dan sa trwa dernie verse la. E Imam Ali radiyallahu anhu, pou termine, li dir koumsa, li pa lozik ki enn dimoun ki'nn gagn Lislam e enn dimoun ki ena lintelizans, ki al dormi aswar, li pa lir Ayatul Kursi e li pa lir Amanar Rasoul avan li al dormi aswar. Imam Ali radiyallahu anhu dir koumsa, li pa lozik. Li pa rant dan latet sa. Si enn dimoun ki'nn gagn Lislam, li'nn konpran Lislam vreman, e li ena lintelizans sa dimoun la, li al dormi aswar, li napa lir Ayatul Kursi, e li napa lir Amanar Rasoul avan li al dormi aswar. Li pa lozik sa. Bann frer, ki bann trezor, kifer sa bann verse la finn revele? Ki bann trezor nou pou al dekouver dan sa bann dernie verse dan Soura Baqara la? Se sa ki mo pe invit zot pou dekouver dan sa 10 zour ki ena devan nou la. 10 premie zour de Ramadan, se sa ki linvitasion ki mo lans zot pou nou al konpran sa verse la. Parski pli nou pou konpran li, pli nou pou trouv lafors ladan. Parey kouma enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki lir sa trwa fwa dan so lakaz a swiv, shaytan napa pou koste ek sa lakaz la. Vedir so bann fami, so bann zanfan pou et proteze min wasawis ash-shaytan, pou et proteze depi bann waswas ash-shaytan. So madam pou res lwin avek bann waswas ash-shaytan. Konbien misie plengne, ler li trouv so madam rezonn dan enn fason, li dir sa, shaytan ki'nn met sa dan to latet. Parski madam la pa rezonn koumsa li, me li'nn sibir waswasa. Konbien zanfan, konbien zenn azordi, bann frer, Enn zenn garson vinn get nou, dir nou koumsa, telman li tann koze dan so latet, ki li koumans gagn dout lor so oriantasion sexiel. Li nepli kone ki sipa li ti garson oubien li ti fi. Sa kalite la, bann frer ek bann ser, kan ena waswasa. Me vwala enn lokazion pou ki nou kapav protez nou lakaz. Me nou bizin konpran ki ena dan sa bann verse la. Pa nek resite koumsa. Sa verse la pa'nn gagn grander de par resitasion. Li'nn gagn grander de par bann signifikasion ki ena ladan. Se sa ki mo pe invit zot pou dekouver dan sa 10 zour la. Mo espere, malgre ki zot somey for lor zot, zot pou fer enn ti zefor, inshallah, pou donn nou latansion pandan 10 zour. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si nou dir zot koumsa, ki ena enn trezor inn kasiet kelke par dan lansint, dan lakour Masjid Nour Islam. Kapav ena dimoun, ou pou fini koumans trouv li, pran so lapel, pran so seo, vini. Zot pou rod kone kot sa i ete, ki ete sa, sa. Zot pou fer tou zefor pou gagn sa. Kapav dimoun pou deplase depi lwin, pou vinn kone ki ete sa, sa trezor la. Sa trezor materyel. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn inform nou ki ena enn trezor, sorry, ki ena enn kiksoz ki sorti depi enn trezor ki ti trouv anba Arshur Rahman, ki trouv anba Allah so tronn. E sa kiksoz la, se de dernie ayat ki trouv dan Souratul Baqarah. E sorti depi enn trezor ki trouv pa ninport kot sa, kot Arshur Rahman, anba Arshur Rahman, anba Allah so tronn. E ki kalite nou bizin fer zefor pou rod konn sa trezor la, pou rod konn sa kiksoz ki sorti dan sa trezor la. Ki kalite nou bizin fer zefor pou aprann li, pou lir li, pou konpran seki ena ladan, e pou met an pratik seki ena ladan. De dernie ayat dan Souratul Baqarah. Bann frer ek bann ser, li koumanse, kan nou pe koz bann verti de sa verse la, li koumans apartir لله ما في السماوات وما في الأرض. Me kan nou ena pou resit li, aswar, avan al dormi, oubien ninport kot sa nou ena pou resit sa bann verse la, nou koumans resitasion apartir آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Nou koumans resitasion apartir la. Me bann verti la, bann bon kiksoz ki'nn koze la, li konsern sa trwa dernie ayat la, vedir li koumans apartir لله ما في السماوات وما في الأرض. Allah subhanahu wa ta'ala dir, لله، لله، à Allah, ما في السماوات وما في الأرض, apartenir tou bann kiksoz ki ena dan lesiel e tou bann kiksoz ki ena lor later. Sa parol la, telman nou'nn tann li sa, telman nou'nn tann sa koze la, ki azordi li vinn enn parol bien sinp. Tou mousalman kone sa azordi sa. Ki dan later e dan lesiel apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Me bien pe de mousalman ki'nn konpran sa kiksoz la. Ki'nn konpran linplikasion, ki vedir a Allah apartenir tou kiksoz ki ena dan lesiel ek later. Si mousalman ti konpran sa, si tou mousalman ti konpran sa, personn napa ti pou tal lame, personn napa ti pou gagn traka lor zot rizq. Personn pa ti pou tal lame avek politisien, avek minis, par si, par la pou gagn rizq. Personn pa ti pou per, si mo pa vot li, mo pa pou gagn rizq. Personn pa ti pou gagn traka sa bann kiksoz, parski zot kone tou kiksoz apartenir a Allah. Be rizq, depi kot sa li bizin vini? Depi kot Allah. Kisannla ki pou avoy mo manze bwar? Allah. Mo fer mo zefor, me se mo rizq, li napa depann lor personn sa. Mousalman napa ti pou gagn per nanye. Mousalman so leker ti bizin for, solid, kifer? Parski li kone tou kiksoz apartenir a Allah, e nanye lemal, nanye lebien napa pou ariv sa dimoun la, parski tou kiksoz eksepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ler ou get mousalman pe met lake, pe met lake, pe met lake kot Yogi Tambi, kot pou al gagn gerizon avek sipa kisannla, ek sorsie, ek sorsie. Ler ou get mousalman pe met lake laba, ou dir, be li pa'nn konpran ki vedir لله ما في السماوات وما في الأرض. E ler ou get mousalman pe konsey so kamarad, dir li koumsa, e, dan Koran, mo, to kone, mo'nn lir boukou Koran, me pa pe gagn gerizon mem. Nou al rod laba. Nou al get kot tel sorsie, kot tel pousari, nou al laba, nou kapav gagn gerizon. Be li pa'nn konpran ki vedir lillahi, a Allah apartenir tou kitsoz ki ena lor sa lesiel la, lor sa later la, pou Allah subhanahu wa ta'ala sa. هذا هو التوحيد. Samem ki apel tawhid, bann frer ek bann ser. Tawhid pa vedir mo apartenir a enn group. Tawhid pa vedir mo tap lestoma, mo dir mwa mo tawhid. Ler demann twa ki vedir tawhid, to dir mwa, be mo pa fer katam mawloud avek, mo pa sort dan jamaat. Sa apel tawhid? La. Tawhid, se sa ki to viv toulezour dan to lavi. To trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Inn ariv twa enn lemal, Allah subhanahu wa ta'ala kone ki li fer. Ziska get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe viv tawhid. Li fini manz enn manze. Li dir, الحمد لله الذي رزقني هذا من غير حول مني ولا قوة. Li dir, Alhamdulillah, tou grander pou Allah, selwi ki nouri mwa, selwi ki donn mwa sa nouritir la, san okenn lafors, san okenn kapasite de mo par. Ziska kan li pe manze, li trouv Allah subhanahu wa ta'ala ki donn li sa manze la. Li met enn linz nef, li pare, li fer enn doua, li dir, tou grander pou Allah, selwi ki donn mwa sa linz la, san okenn lafors, san okenn kapasite de mo par. Li viv tawhid, li trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Li viv sa ayat kot Allah pe dir, لله ما في السماوات وما في الأرض. Li viv ek sa verse la sak instan, sak moman dan so lavi, bann frer ek bann ser. Allah apartenir tou kitsoz. Pouvwar, izzat, larzan, rises, tou kitsoz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kapasite pou fer dibien, kapasite pou fer ditor, tou apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Pena nanye ki ariv twa, pena enn fey ki bouze. Kan mousalman inn konpran, لله ما في السماوات وما في الأرض, li pa nek pe resit li koumsa san konpran ki li pe lir. Li pa'nn fer so din vinn koumadir bann Zwif, ki bann la zot fer zot din vinn koumadir ritiel, rit. Ou trouv mousalman la gard enn zourne roza, li fer so swalat, li fer so tarawih. Answit, enn mwa li ale koumsa, kouma sa enn mwa la fini, kouma mwa la ale, li al ansam parey. Li fer so relizion vinn rit, ritiel. Mo pratik bann rit, ritiel. Li leve sehri, li manze, tou zafer ritiel. Pena okenn lefe. Li fer 20 rakat tarawih. Kan li gagn problem deor, li fek sot andeor masjid, li zoure, gro zoure. Li fek fer 20 rakat tarawih, li fek tann limam pe lir Koran, enn sipara net li tande. Kouma li sot deor, li zoure. Me ritiel, me mousalman pa fer zot din vinn ritiel kouma bann Zwif. Mousalman konpran profonder. Nek pa nek resit bann parol koumsa. Mousalman, li konpran profonder bann parol ki ena dan sa bann kitsoz la, bann mesaz. Zordi bann Zwif nek al kot miray, bouz, bouz latet koumsa, resitasion. Nou, mousalman, nou pa koumsa, nou pa resite, resite san konpran, san ki leker la pe dir lillahi, san ki leker la pe dir a Allah, san ki leker la pe dir non, pou tousala pou Allah sa. Kan bann la pe vinn dir li koumsa, "E, fer atansion, ena kikenn li menas twa la, ena kikenn dir li pou avoy twa manze la, ena kikenn dir li pou aranz sa kokas, li pe al lor simitier, pa ki simitier li pe ale, li pou aranz sa kokas la." Mousalman la pa dormi 3 zour. 3 zour li pa gagn somey akoz kikenn dir li, "Mo pou aranz sa kokas." Inkrwayab sa. Pa ankor fer travay la, li fini aret gagn somey li. Me si ti fer travay la, ki arive? Le kabaristan. Pa ankor fer travay la, li fini malad. Pe bizin pran konprime depresion. Pa ankor fer travay la, la. Me si ti fini fer, ki arive? Apre li dir, apre li pe resite toulezour, "Lillahi, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." A Allah, a Allah apartenir tou kitsoz ki ena lor later ek lesiel. Sa ayat Koran la, bann frer, nou kapav koz dezer e dezer la, zis pou fer sa rant dan leker. Parski kan mousalman la inn believe, inn krwar fermeman, e sa finn rant dan so leker, ki vremem pou Allah ki apartenir tou kitsoz, pena nanye ki pou fer sa per. Pena nanye ki pou fer li per. Li fer viktwar partou. Dayer, bann frer, bann sahaba finn fer viktwar, boukou viktwar. Zot inn fer enn sel defet, e enn lager, zot ti manke fer defet. Sa enn lager ki zot inn fer defet la mem, sete dan lager Uhud, sete enn dezobeisans, zot ti dezobeir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la fer viktwar, bann la fer defet. Dan enn lot lager, zot ti manke fer defet. Dan lager de Hunain. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir sa eta dan Koran, dekrir sa evennman dan Koran, li dir, "Wa yawma Hunain", et le jour de Hunain, "idh a'jabatkum kathratukum", kan zot nonb ti etonn zot. Bann sahaba, zot finn mark enn kitsoz dan zot tawhid. Zot finn ena enn mankman dan zot tawhid dan sa moman la. Kan zot inn al lager, zot inn trouve ki premie fwa dan listwar ki zot pe lager, zot nonb inn vinn plis ki bann la, Zot inn amenn zot tawakkoul, zot inn tir zot tawakkoul lor Allah subhanahu wa ta'ala, zot inn met sa lor zot kantite ki zot ena. Kouma inn ariv sa mankman la dan zot tawhid, zot koumans fer defet. Lerla apre, zot pe koumans kit terin san batay, zot pe ale, zot pe sove, zot pe al par isi, pe al par la. Bien tigit ki pe res avek ferm avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deboute, kriye zot, dir zot retourne, ler bann la retourne, ler bann la remet zot tawakkoul lor Allah, lerla Allah desann viktwar. Ler zot tawhid konplete, lerla Allah desann viktwar. Nou, mousalman, nou pe anvi sorti dan bases ki nou ena zordi. Nou pe anvi sorti, nou kominote sorti, se tawhid ki bizin refer. Pa tawhid antan ke group, tawhid antan ke konsep ki existe dan leker bann mousalman. Reform sa leker la lor tawhid. Refer sa mousalman trouv zis Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki bizin vini, sa ki bizin rantre, sa ki bizin desann, bann frer ek bann ser. Lerla ou trouv kiksoz. Ena fwa, ler mo dir sa koze la, sa koze ki mo pou dir la la, ena dimoun pran mwa mal, dir mwa mo pe tir lor dimoun. Mwa pe tir lor personn, mwa, hein. Get sa koze ki mo pou dir la. Mo dir koumsa, si nou met enn program la, gramatin apre fajar la, nou pou fer enn demonstrasion tir djinn. Nou pou rod enn de bann bay ki pe soufer avek shaytan, nou amenn zot devan la, nou fer ruqya, nou pou montre kouma tir djinn. Sa masjid la, kitfwa la, lor sime dimoun fer namaz la. Zot dakor, zot pa dakor? Ziska lor sime, kitfwa pou fer de jamaat fajar bizin fer la. Si arive fer enn demonstrasion tir shaytan la. Me ler pe koz lor Allah subhanahu wa ta'ala, komie dimoun ki dispoze atann? E li pa pe kone li ki so solision trouv dan konpreansion de Allah subhanahu wa ta'ala, so lafors, so kapasite. Li pa pe konpran sa la, li. Solision la, sa la. Kan to konpran Allah subhanahu wa ta'ala, so lafors, so sifat. Kan to pe lir Allahu la ilaha illa hu. Kan to pe apiy sa avek sa ki sa bann shaytan par isi, par la la, la, li brile vreman, parski to konpran lafors ki to pe apiye la. To konpran Allah subhanahu wa ta'ala. Enn leker ki rezerve zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, shaytan napa koste ek sa leker la. Shaytan pou gagn per sa leker la. Pa zis shaytan, mem dimoun, bann dimoun ki pena iman, ler zot pou vinn dan prezans bann dimoun ki ena iman, bann la pou gagn per. Komie lager bann sahaba finn lager, zot tigit an nonb. Ena kout, zot ti 3000 dan enn lager kont bann Romin. Bann Romin anviron 200 000. Zeneral Sezar, Sezar apel so bann komandan, dir so bann komandan koumsa, "Be zot lager ar dimoun sa oubien anz ki zot lager?" Sezar napa gagn konpran kouma so larme 200 000 solda fer defet kont enn larme ki ena zis 3000 ladan. Li pa gagn konpran. Li dir, "Zot lager ar dimoun sa?" Bann la dir, "Non, bann dimoun mem sa. Me selman zot lot kalite dimoun sa bann la." Si leker la inn ranforsi. Apre Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fini dir, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard," li dir, "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Si zot montre sa ki ena dan zot leker, oubien zot kasiet li, Allah pou fer zot hisab lor sa kiksoz la. Allah pou pran zot kont lor la. To montre oubien to kasiet sa ki ena dan to leker, Allah pou fer to zizman. La, Allah subhanahu wa ta'ala, avek sa ayat Koran la, ki li montre? Li montre konpletid. Li montre kouma li konplet dan kiksoz ki li posede. Lexanp, ou posed enn lakaz, me eski ou kone ki pe arive dan sak lasam? Ou posed enn loto, ou kone ki pe arive dan sak moter, dan sak soz, kan ou pe roul sa loto la, ki pe arive dan so moter? Ou prop loto, so moter, ou pe roule. Kitfwa ena kiksoz pe kase, ou pa pe kone ou. Fode loto la, ou dire arete, e la ou kone enn tel kiksoz inn kase ladan. La ou dir, "Mo posed mo loto, mo posed mo lakaz," me ou pa kone ki pe arive dan lakaz la mem. Ki ou beta pe fer dan so lasam, ki ou beti pe fer, ou pa kone sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li montre ki kalite konplet, li konplet, ki kalite kamal, li kamal, li dir twa, li posed sa, e tou ti kiksoz ki arive dan sa rwayom la. Tou ti zafer, sak fey ki bouze, sak fey ki tonbe. Wa in tubdu, si zot montre kiksoz ki zot ena dan zot, aw tukhfuhu, oubien zot kasiet li, yuhasibkum bihillah. Allah pou pran zot account, Allah pou pran zot kont lor sa bann kiksoz la. Allahu Akbar. Pena pli konplet ki Allah. Pena pli parfe ki Allah. Pena pli pwisan ki Allah. لله ما في السماوات وما في الأرض. Kan sa verse la finn desann, bann frer ek bann ser, bann sahaba inn santi enn pwa extraordiner lor zot zepol. Zot inn santi enn pwa enorm ki petet mwa avek ou nou pa'nn santi, parski nou taqwa pa ankor ariv sa, pa pou arive isi sa nivo ki bann la finn arive la. Ler bann la finn tann sa verse la, bann la vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou finn كلفنا بالصلاة والصيام." E finn met, finn inpoz lor nou salat, finn inpoz lor nou siyam. Dir, "هذا نطيق", dir, "Sa nou kapav." Me sa ki pe dir dan sa verse la la, "لا نطيق", nou napa pe kapav. Allahu Akbar. Bann sahaba la, premie fwa, zot pe arive dir nou pa pe kapav. E kifer zot pe dir sa? E ki repons Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou donn zot? Nou kontign sa demin, inshallah. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله.